Ҫич хут виҫ те пӗрре кас. Ватӑсем ҫак йӗркене ӗмӗртенпех пӑхӑнма тӑрӑшнӑ. Хальхи вӑхӑтра та пирӗн несӗлсен ӑс-хакӑл пуянлӑхне упраса малалла аталантаракансем сахал мар. Вӗсенчен пӗри йывӑҫран темтепӗр касса кӑларакан Евгений Акимов ӑстаҫӑ. Унӑн аллинче яланах пуртӑ, ийӗ. Хӑш чухне бензопӑчкӑ та. Вӑл касса кӑларнӑ ӗҫсем питӗ илемлӗ те хӑйне евӗрлӗ. Евгений Акимов 1993 ҫулта Богородски ӳнер училищинчен вӗренсе тухнӑ. Хальхи вӑхӑтра Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗн предпринимательствӑпа технологи кафедрин доценчӗ. Унӑн аллинче йывӑҫ каска кӗске вӑхӑт хушшинче ват ҫын кӳлепи пулса тӑма пултарать. Ӑстаҫӑ килӗнче йывӑҫран тунӑ акӑш-макӑш кӳлепесем питӗ нумай. 20 ҫул хушшинче вӑл унашкаллисене темиҫе пин туса хатӗрленӗ. Евгений Акимова кашни ҫул Шупашкар хула кунӗ ячӗпе пӗтӗм халӑхсен хушшинче ирттерекен йывӑҫран кӳлепесем касакансен фестивальне йӗркелесе пымашкӑн шанаҫҫӗ. Маҫтӑр хӑйӗн пултарулӑхне Шотланди, Англи тата Германинче кӑтартнӑ. Хамӑрӑн кӑна мар, ют ҫӗршыври ӳнер ӑстисем те Евгений Акимов пултарулӑхне пысӑк хак панӑ. Эпир те пирӗн хушӑра чӑваш ӳнерне ҫавнашкал ҫӳллӗ шая ҫӗклекен ҫын пурришӗн савӑнатпӑр, ӑнӑҫу ӑна сунатпӑр.